Abicim merhaba, bu yeni yüzük makinemiz. Buna döl kontrolü de koyduk. Şöyle gördüğün gibi yumurtayı şöyle koyup döl kontrolü yapabilirler. Yumurta boş mu, dolu mu? Şöyle koyup A'dan Z'ye inceleyebilirler. Şöyle göstereyim abicim. Zaten bu yumurta boş bir yumurta, belli ediyor kendini. Makine bu şekilde abim. Makineyi yeni çalıştırdık. Isı ve nem oturmaya başladı. Şöyle göstereyim abi ben sana başka diğer özelliklerini. Makinenin kapağını açarsın abicim. Şöyle iki çeşit viyol koyabiliyorsun buna. Bir sade tavuk viyolu, bir de kaz viyolu da koyabiliyorsun. Makinenin bir artı iki çıkım sepeti vardır. Şurada gördüğün gibi bir tane burada, bir tane de şu kata koyuyorsun. Çıkım sepetleri zaten biliyorsun gelişimde makinede olmuyorlar. Makinede şöyle bizim viyol reset dediğimiz bir düğme var. Şu yeşil düğme. Viyol resete bastığın zaman yumurtaların dönüp dönmediğini ya da viyolün motorun sağlam olup olmadığını görebiliyorsun. Artı döl kontrol burada şu düğmeden kapat, aç, kapat, aç. Yani hızlı bir şekilde döl kontrolü yapabilirsin. Yeni makinemiz bu şekilde abicim. Bu sistem diğer makinede entegre edilecek. Şimdiden hayırlı olsun.